Sakbay nga rugyanan tayo iti agdayaw iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Kailangan nga dawaten tayo tinanay nga sirib nga gapot sa dingato. Kadigiti kabsat gapo itin tayo panagsuksukimat kadigiti nasaya at abanbanag. Kailangan nga amun tayo. Kadigiti dadto makabsat nga agbabawi kunada. Ket adda di kitay mga akay kadakwada. Isu day takabsat nga nalakada amaawis wenno maala iti adda kadakwada a religion. Tay tatta iti nakairuaman iti tao ngamin gapo iti religion. Amo iti kay papanan ti religion kabsat ko isu dayta maysa a pagsapulan. Bauten karigiti kwarta mapantayo ited dagiti bagbagada nga idayaw wenno intayo i roknoy nga kungkunada ken dagiti dadduma a pasalamat lalo numay iti December. Kadigiti kabsat haan nga kayat iti Dios iti kwarta. Han tayo nga iroknoy hun idaton dayta. Tay iti daton tayo isu digiti naimbag a pakinaken tayo. Nasayaat a panagsaw tayo. Isu digiti kabsat tin tayo idaton. Han nga gapulaan iti kwarta. Kadigiti dadduma kabsat ko no addada iti maysa anangato a posisyon. Isu dayta isu ti pagalaan da iti aramaten da nga pagbiag wenno dagiti ibangon da. Isu nga digiti kabsat panunutin tayo kadigiti nasaya at abanbanag gapo itin tayo panagpamati. Tay iti panagpamati no napudno tayo nga agpamati isu dayta namnamaek amay salakan tayo. Kadigiti dadto may ibagbagada gapo tadadan iti religion ibagada isuda ket may salakan. Kasano nga ikabsat ko no sikaket panagsao ka iti dakes. Kadigiti dadto mapanpansin ko nga no aggapuda iti pagigimongan wenno simbaan na kunkunada. Ta siyak nga isakmet nga Katoliko. Ngem gaputin na panagsuksukimat bauten kadigiti linaon ti Biblia digitanam amiris ko no kasano iti paningi-apply kadigiti kapangpanutan. Isu digita kabsat iti napateg nga adda haan lang agapo iti maysuot nga nagpipintas iti maysuot da. Yura niya iti maysuot tayo dayta basta agdayaw tayo iti Dios iti nasayaat dayta maragsakan isuna. So kadigiti kabsat nga intayo adalen kadigiti kay papanan na. Tadigitoy isu no kasano iti panagisalakan tayo iti bukod tayo akararwa o di espiritu nagturong iti Diyos. Tay may ngarod na po nga Jesucristo ang manangisalakan. Kasano iti panangisalakan na? Digitoy iti panangisalakan na isu iti intayo panagsukimat iti linaon ti Biblia alaen tayo ti husto kay papanan na. Ken umiso intayo ornosen ken intayo pilgen. Karigiti kay papanan na. Isu nga kabsat digitoy nalagan laeng digitoy nagpamati tayo iti nasayaat haan ang makapadagsen. Tarigiti dadduma nga ibagada nga ibaklay iti abaga nga dayjay nga ibagbagada parparigaten dalaen iti bagida. Isu nga no datayo iti cross nga ibagbagana
Isu ti panigibaklay tayo gapu kadagiti sasaumit laeng iti panpanunot tayo nagturong iti Dios tapno maala tayo iti husto akay papanan na. Isu nga agyaman na kakabsat digitoy ngayon nakidandanon iti Facebook online Bible study gapu iti ayat iti Dios kada tayo. Isu na nga ron isu iti Dios iti ayat. Isu na may sang espiritu. Ta digiti nagkakauna idi ti paglaydayawan da ni Apo nga Hyuba idi. Ket imay met iti bagbagada iti daduma masukimat iti linawon ti Biblia nga isu iti ruangan ni Apo nga Hyuba idi. Ket naglabas kadagiti aldaw panpanawon nga inggana iti yaay ni Apo nga Jesu-Kristo ket isu nangisalakan kadagiti basbasol. No kasado iti panangisalakan kadagiti basbasol. Isu dayjay nga ibagbagana iti tito nga hantayo nga agsao iti dakes. Isu dayjay. Isu nga panunoten tayo kabsat dikitoy aban banag akay papanan kadagiti linawon ti Biblia. Ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin iti suamin. Amen.